Yes. Bon nochi, Aruba. Nos ta directamente for di Cas di Pueblo, Parlamento di Aruba, unda a caba di finalisa un reunion importante y nos tin parlamentario di mep aki, ex minister di Turismo, cu mira e tema trata awe ta un algo cu sa masha profundamente di djele. Con e reunion a bay? Splica nos, duna nos algun idea di e 10 ora di reunion? Si, bastante largo. Bon nochi, danki pa sigui nos. Si, bastante, un reunion maratonico. Nos a cuminsa 8 or di mainta, awo nos a caba di termina. Nos a trata awe e presupuesto di TPEF, cu ta e Tourism Product Enhancement Fund di aña 2025. Un presupuesto cu na final di dia tur e 21 miembro, of 20 miembro, so señor de Meza no tabata presente. E 20 miembro presente a aproba unanimamente un presupuesto cu nos gobierno a laga atras. Varios proyecto cu ta den pleno ehecucion, kiermen ta logico cu nos ta sostene e presupuesto aki, un presupuesto importante pa mehoracion di producto Aruba, upgrading, mehoracion di infrastructura pa mantene nos producto Aruba competitivo. Kiermen all in all ta un dia largo, pero hopi interesante. Si, nos a haci varios pregunta tambe na Minister Cecilia. Loke nos a haya falta di dje ta un minister cu ta demostra liderazgo, un minister cu no tin un vision cla unda cu hiba nos turismo, no tin un maneho y no tin un plan di accion pa adresa e reto cu tin den turismo na e momento aki. Nos ta mira un caida di grado di ocupacion, nos ta mira tourism credits ta bahando, nos ta mira e RevPAR ta bahando y nos no ta sinti cu tin e seriedad necesario pa adresa y atende cu e reto cu tin den turismo na e momento aki. Señor Oduber, bo a menciona cu ta algo cu bo mes a laga cla, pero con e ora e reunion dura asina hopi largo? Hopi preocupacion ta tin? Bon, ta tin hopi pregunta y ta tin hopi orador tambe y hopi di preguntanan cu a wordo dirigi na Minister Cecilia no a wordo contesta, kiermen tin hopi back and forth, tin hopi discusion y e contestacion di Minister Cecilia tambe a dura bastante largo y sin bay al grano di contesta nos pregunta, kiermen el a hiba discursonan hopi largo y asina mes nos a haya falta di varios pregunta cu te ainda no a wordo contesta. Bo ta sinti cu e minister ta papia hopi, haci poco? Bon, e minister ta un hoben, mi un hoben prometedor. Y loke nos a nota ta cu awe hopi palabranan elocuente a wordo usa, hopi palabra bunita, pero contenido mes a laga hopi di desea. Danki, señor Oduber. Si, kiermen esey ta señor Dangui Oduber di fraccion di MEP. Manera nan a bisa, ta un reunion maratonico di mas o menos 10 ora. Y un parti importante di e reunion aki ta un enmienda presenta door di miembro di fraccion di PPA, señor Otmar Oduber. El a bin cu un enmienda cu na final no a pasa. Nos por a tuma nota cu e miembro di MEP a baha, abandona sala y a prefera abandona sala na momento di votacion. Señor Oduber, conta nos, con bo a sinti e momento ey? Bon, mi di bisa cu na prome lugar, mi a bisa na cuminsamento awor bon, m'a institui TPF na aña 2011 pa prome biaha mi ta di otro banda, no como minister cu a introduci TPF na Aruba. Mi ta contento di mira tur elogionan awe, 4 aña despues ainda, pa e ley aki fondo aki cu m'a crea na 2011 y awe m'a make mee for di parlamento y pesey nos a bin cu un enmienda caminda cu nos a busca conseho huridico prome cu nos a presenta e enmienda. Mi ta contento cu e response cu tin tanto di minister cu a mustra cu tin sosten pa e idea cu tin patras di enmienda. El a mustra hopi duidelijk cu ta un enmienda interesante. El a hasta busca advies pura pura, nos no a hayele for di DWZ, cu a bisa bo sa mihor hinke den un initiatief wetgeving. Y di parti di fraccion di AVP tambe mi por scucha, nan bisa tende cu ta simpatico, etc., etc. E politica, e mesun politica bieu di semper, door cu e fraccion di PPA a bin cune, no kier acepta. Pero kico e enmienda mes ta consisti di? Di un forma splica pa e pueblo pa comprende e idea. Si, cu e enmienda, awor pa cuminsa un enmienda ta hopi tempo, hopi trabou y mi kier gradici cu nan tambe amigo Leonardo Figueroa cu a yuda, otro otro huristanan cu a yuda nos den djele. Esaki di dos enmienda cu nos fraccion ta entrega den un periodo asina corto, mi no a ningun otro fraccion, e grandinan tampoco entrega ningun enmienda te dia djawe. E enmienda ta hou in basicamente cu tin un discusion den momentonan aki of tin un sentimento den comunidad cu ta bisa "No more hotels, basta hotel". Y practicamente e ley aki loke ta bisa ta cu nos tambe pone fondonan cu den momentonan aki ta pone $20 cu ta cobra di turista pa un sustainability fee. Cu na e momento aki no ta bay pa algo sostenibel, ta bay simplemente pa un gasto di operacion pa loke ta trata e procesacion di awa sushi, RWZI. Caminda cu bo ta pone esaki na TPF, caminda bo ta pone fondo ey disponibel pa mehora servicio, producto, invirtiele den seguridad, den camina, infrastructura, etc. Etc. Pero tambe bo ta crea den TPF mescos cu ATA, m'a bisa nan tambe awe, mescos cu e tempo ey na 2001 cu m'a crea sui generis ATA, nan yam'e ATA Bank, nos tur ta corda te dia djawe, mi cu nan what about nos ta crea un banco nobo, un di dos banco, pasobra e banco ey a resulta positivo, tur gobierno kier traha cune, tur a goza di djele, ban traha un di dos banco, mescos den TPF, caminda cu bo ta crea un contingency fund, mescos cu ATA tambe tin, pa ora nos negosha cu e hendenan cu awor aki nan tin un derecho adkiri pa loke ta trata un erfpacht pa por construi hotel, ke men tur e gobiernonan di turno, tur signatura cu ainda tin derechonan duna via erfpacht pa mas hotel, cu ora bay negosha cu nan ta splica nan cu Aruba tin un proceso nobo, nos no ke sigui crece den mas kamber, pero cu si bo no haya cooperacion di nan, cu e ora ey bo sa cu nan ta bay claim bo, pasobra bo nan tin un derecho, nan a haya caba un vergunning pa traha un hotel, construi un hotel. Anto ku bo tin un contingency fund e ora ku bo ta bisa tende, Aruba ta preferá di paga ku e plaka di e contingency fund aki en bes di tin mas hotel ku ta bai wòrdu kreá. I kon e fondo ta bai yega na su plaka e ora? E fondo ta dor dje 20 dòler ku ta wòrdu pagá, parti dje 20 dòler. RWZT e ta bai seka nan i nos a bisa tende meskos ku Raad van Advies, meskos ku DWZ i tur a konsehá e tempu ei. Pa loke ta trata e maneho di desperdicio di liquid waste, ke men di awa sushi, e tin ku sosode meskos ku esun di solid waste, meskos ku hotelnan ku ta e usuario number un, 80% eigenlijk esunnan ku ta usa e Bubali Plas ta paga pa rekohe sushi solido, kompanianan ta wòrdu pagá, privá i di gobièrnu, meskos bo tin ku paga pa rekohe e sushi likido. Ken ta produsí tur e problema aki? Gran mayoria ta netamente usuarionan di hotel. Esun ku ta bin keda na un hotel, kuatro hende den un famia, ta flush wc 20 biaha pa dia, ta baña 15 biaha pa dia, ta gasta e awa sin fin pasobra nan no ta paga pa e awa, e ta inkluí den nan prijs. Ke men ku e hotel e ta un gasto di operashon di hotel, e hotel mester paga p'e i e konsepto ta masha fásil. Mundialmente ta bisa verbruiker, wie betaalt is de verbruiker. Verbruiker ta esun ku tin ku paga i den e kaso aki nos ta haya ku e hotelnan, nos a mustra ku ADR di hotelnan, RevPAR a subi di $148 na 2011 te na $308 awe na 2025. Ke un mas ku un redoblashon den entrada den ganashi di hotelnan, ke nos ta kere ku nan por paga pa esaki mientras bo ta solushoná un problema. Tur hende ta buska un solushon i esei a mustra awe. Si no tin alternativa aki, kiko si ta e solushon? Anto niun hende no por a kontestá, no tin un alternativa. At least di parti PPA nos ta kontentu ku nos a bin ku alternativa pa meskos ku a para na 2018 otorgamentu di mas tereno, awe nos a bin ku un proposishon ku nos por a resolvé e problema di no tin mas hotel ta wòrdu konstruí aki na Aruba. Ok, masha danki, señor Oduber, pa Danki, eksplikashon. Felis dia. I e moshon tambe mi ta lamentá, atrobe, boso ta presente, un moshon ku frakshon di PPA. Mi ta kontentu ku nos ta krea, en todo kaso, si insentivo seka otro na frakshon di AVP a kopia un moshon ku nos tabata tin pa loke ta trata San Nicolas i p'esei m'a vota tambe p'e tin e momento pa nos praktiká un polítika nobo na Aruba. Danki. Ok, masha danki, señor Oduber. Si, nos na momento aki e reunion a kaba di finalisá, nos bisa un 20 minüt na pasá, unda ku e tratamentu normalmente, bo ta bisa den pasado na diferente okashon, e tratamentu di e presupuesto di TPF di manera un hamerstuk, unda ku mayoria unda ta bai di akuerdo. Ja, si minister Wendel Cecilia aki nan, bon nochi, minister. Minister, awor nos a papia ku Oduber, señor Dangui Oduber, el a bisa papia bunita, pero no bisa muchu kos. Pero konta nos kon a bai awe den parlamento. No, un felis nochi na komunidat di Aruba, un felis nochi na miembro di prensa presente. Awe nos ta klousurá un dia ku nos ta presente den parlamento pa trata lokual ku ta presupuesto di TPF. Tourism Product Enhancement Fund. Esaki tin como meta un fondo disponibel pa haci inversion pa mehora e calidad di producto Aruba. Y kico nos ta defini como producto Aruba? Esakinan por ta proyectonan infrastructural di embeyecimento, pero tambe locual cu nos a indica awe cu e fondo aki nos no kier mira pe simplemente wordo utilisa pa proyectonan di infrastructura, pero nos kier mas un profundisacion. Nos kier mira un cambio di acento, unda cu e fondo aki ta wordo utilisa tambe pa locual ta inversionnan den nos recurso natural, den nos capital humano. Pasobra nos ta considera den nos vision cu locual cu ta importante pa maneho di turismo, locual cu ta haci nos industria di turismo uno exitoso, ta locual cu ta nos hendenan, nos capital humano. Nos ta forma e base di industria di turismo y tambe locual cu nos tin pa ofrece como Aruba, nos recurso natural, e maneho di nos playanan, locual cu ta importante tambe ta e diferente aspectonan cultural autentico di nos pais, locual cu ta nos naturalesa, biodiversidad, tur esaki ta clave ta clave pa locual cu ta importante tambe den e maneho di con ta utilisa e fondonan aki. Y nos a mira awe cu den pasado, anteriormente, 80% di e fondonan ta wordo dedica exclusivamente na infrastructura y no ta wordo inverti den formacion di nos hendenan pa nan por upgrade nan mes, pa ofrece miho servicio, of den conservacion di nos naturalesa, den maneho di nos beachnan. Y nos a bisa cu esaki ta e cambio cu nos kier mira. Un reunion cu si mi por mira bek a diferente preguntanan al caso di diferente parlamentarionan cu a tuma e reunion aki na serio, al contrario na locual cu miembro di parlamento Dangui Oduber a haci awe, ta completamente un payasada politico, de locual cu nos por categorisa esaki. Ningun ponencia cu a bini dilanti no ta cuadra cu e realidad. A indica cu di un caida den turismo, esaki no ta cuadra absolutamente cu no. Awe nos a contradeci esaki y expone realidad cu cifras. Si nos mira un analisis cu a wordo haci brevemente, si bo mira e performance di turismo di Aruba compara cu region, cu Caribe, Aruba ta bezig ta perform di un manera fuerte y stabil. Y esaki ta e producto di turismo cu nos tin, uno cu ta resiliente, uno cu ta stabil. Des si bo compara di januari te cu juni, na e momentonan aki, compare cu januari y juni di aña pasa, bo ta mira un crecimento di 3.3%. Den e luna aki cu nos ta, na e luna cu a pasa, luna di juni, si nos compara e luna di juni cu juni aña pasa, bo ta mira un crecimento di 3.1% compara cu aña pasa. Y si bo mira tambe cifranan, berdaderamente locual cu awor indica cu e cifranan di grado di ocupacion a reduci cu 6%, pero bo ta mira cu e ADR, locual cu e turista ta gasta, ta inverti den bo economia, a aumenta cu just 2%. Esaki ta significa cu e strategia ta funcionando, strategia di enfoca ariba balor y no volumen cu ta wordo impulsa pa ATA, cu ta wordo impulsa pa e Ministerio di Turismo, ta funcionando. Y nos a indica den esaki tambe un di e puntonan cu a bini dilanti, ta e preocupacion cu ta biba den nos comunidad pa e desaroyo geopolitico, cu e tension internacional cu tin na e momentonan aki, ta con ta bay acerca esaki. Y nos di nos banda, na momento cu nos a ricibi indicacion di diferente institutonan, manera Buitenlandse Betrekkingen, gevolmachtigde minister, envia pa nos un briefing di cual ta e posibel impactonan di escogencia di administracion na mercado Norte America, di cual e mercado cu nos ta depende di dje, nos a compila un documento cu yama con pa navega e efectonan di administracion Americano, y di nan nos a bini structuralmente ta monitorea hopi di cerca e diferente desaroyonan aki, y nos a bini cu un plan di contingencia. Nos a reserva fondo pa garantisa cu tin mas atraccion y activacion di mercado Europeo, di mercado Latinoamerica, a reserva fondonan cuantioso pa inverti den atrae turismo for di mercadonan cu na e momentonan aki por wordo desaroya di un forma pa no depende unicamente di mercado Norte America. Nos a indica cu esaki, diversifica e mercadonan, ta parti primordial. Nos a anuncia awe cu a aumenta e frecuencia di vuelo di KLM pa Aruba. Esaki tambe ta den cuadro di diversificacion di mercadonan. Nos a yega na un acuerdo aereo cu Suiza tambe. Esaki tambe ta importante, pasobra esaki ta habri posibilidad tambe pa atrae mas capacidad aereo for di Europa. Nos a reserva tambe fondo pa intensiva, awo, E diferente nos a reserva fondonan tambe pa garantisa pa extende y intensiva mercadeo den e mercado Latinoamerica y ambos ta performing di un manera excepcional y esaki ta e plan di emergencia cu na e momentonan aki nos tin in place. Esakinan tur a wordo comparti awe pa trece trankilidad den nos comunidad, no obstante e retorica cu ta wordo bendi cu tin un caida den turismo, cu cosnan ta bayendo malo, esaki no ta e realidad. Nos a trece trankilidad den e storia aki y awe bo ta tin diferente aspectonan cu a wordo treci padilanti, Politica putri manera nos a indica boso awe, locual como wak di posicion ta mitad politico, mitad payaso, pero esaki ta algo serio, locual cu ta trata awe ta aspectonan serio, nos a comunica di un manera hopi obhetivo, hopi profesional, e liñanan di nos maneho, e liñanan di nos pensamento y nos a sinti cu Aruba den momentonan aki ta pidi tambe un maneho di turismo distinto. Pa ku esaki nos tin organisá diferente seshonnan di diálogo ku ta bai wòrdu enkaminá den e simannan ku ta bai bini ku e industria hotelero pa asina nos por yega na un akuerdo pa sostené e vishon ku nos tin pa posponé ehekushon di mas ekspanshon den lokual ku ta trata e industria hotelero. I esaki lo sosodé den bon kordinashon ku Prome Minister, pasobra nos ta konsiderá esaki un diálogo, un pensamentu ku mester wòrdu elevá na e plataformanan nashonal pa nos por yega na un konsensus, un vishon kon ta sigui padilanti. Pasobra nos sa ku e kresementu a sosodé di un manera asina abrupto, no a tene den konsiderashon e diferente, bo por bisa, kondishonnan básiko ku ta nesesario pa karga e kresementu i awor aki nos tin ku bai koregí e desbalanse ei. I tur esakinan ta ta temanan ku a bini dilanti awe den Parlamento. Mi promé bes den Parlamento tabata nèt despues ku nos a huramentá. Nos no ta tin muchu oportunidat pa por kompartí nos pensamentunan den Parlamento. Awe nos a risibí ful e oportunidat i mi por bisa ku siguramente no opstante e diferente atakenan, e insultonan ku por a bini dilanti, nos a disfrutá di e momento aki i realisá tambe un momento importante E responsabilidat importante ku bo tin pa defendé bienestar di bo komunidat i nos ta sumamente kontento kon e reunion a kaminá awe. Berdaderamente ta tin un amienda presentá ku manera mi a indiká ta sumamente interesante. Nos a laga atkerí konseho ariba e amienda aki, esaki ta amienda di miembro di parlamento Otmar Oduber. Na momento ku nos a evaluá esaki, un amienda di diesdos página, den e korto tempu ku bo tin pa bo studia esaki profundo, No ta sufisiente, nos a laga atkerí konseho. Na momento ku nos a profundisá nos mes den amienda aki, a determiná ku tin diferente kiebronan hurídiko, aspektonan legal ku no ta kuadra i nos a duna nos konseho tambe pa kon pa aserká e kontenido di e amienda aki ku sigur den nos konsepto sigur ta interesante. Frakshon di avp tambe i Futuro tambe a haña esaki interesante, pero e tin Su tekortkomingnan hurídiko, lokual ku ta terminologia ku a wòrdu utilisá ku wetstechnisch i juridisch tin bezwaren kontra e introdukshon di e amienda aki komo parti di e totalidat i nos ta duna nos pensamentunan a base di e konseho ku nos a risibí di departamento hurídiko ariba esaki tambe. Mi ta kere asina nos ta konkluí un dia largo di tareanan ku ta nos responsabilidat, pero nos ta hasi esaki ku hopi amor pa komunidat di Aruba, ku hopi dedikashon. I nos ta kla pa sigui sirbi nos pais. Minister, den otro palabra, lo bai sigui ku amienda di Oduber aki? Lo bai tòg purba di kambia i traha riba dje? No, mi ta kere esaki ta prerogativa di e propio parlamentario Oduber ku a presentá e amienda. Manera nos a bisa, di nos banda nos ta simpatisá ku e kontenido, nos ta hañ'é unu interesante, pero e no ta kumpli sigur ku diferente aspektonan hurídiko ku no ta kuadra. ku ta robes, lokual ku ta parti wetstechnisch, pero tambe juridisch, mirando e kambio fundamental ke ta bai hasi den e presupuesto, a wòrdu rekomendá ku esaki ta kontenido pa un proyekto di lei ariba su mes independiente i mirando tambe diferente dimenshonnan hurídiko ku no ta ta kuadra na e amienda aki, nos a duna nos konseho pa e parlamento por ahustá, e parlamentario por ahustá kontenido di su amienda manera mi a indiká. Pa nos sumamente interesante, pensamentonan interesante y nos ta tuma nan tambe den consideracion y evaluacion. Señora Cecilia, pa loke ta e tema mes di e reunion awe, Con grandi di un fondo con grandi nos ta papiando di djele y tin algun proyecto caba cu a pensa destina p'e? Si, no, sigur nos tin diferente proyectonan, diferente pensamentonan. E fondo ta aproximadamente 3.3, entre 3.3 cu 3.8 miyon. Esaki ta un fraccion di locual cu nos ta ricibi na toeristenheffing, 2.2% di toeristenheffing ta bay directamente den e fondo aki pa haci inversion den mehora calidad di producto. Nos tin diferente pensamentonan, diferente proyectonan, locual cu ta nos intencion ta bini cu un agenda di proyecto di inversion. Y esaki nos lo comunica tambe cu comunidad, pero tambe lo comunica esaki cu Parlamento di Aruba, manera nos a bisa awe cu nos lo bay traha ariba un agenda di proyectonan, agenda di inversionnan for di e fondo aki cu ta transgresa solamente un aña, cu ta bay pa mas aña. Ora bo tin un agenda hopi integral cu ta acapara diferente temanan cu ta integral pa cu esaki. Diferente proyectonan, tin diferente proyectonan andando caba, ta diferentenan den ehecucion. Den aproximadamente 3 luna di gobernacion, ta dificil pa bo por bini cu diferente proyectonan den un corto tempo asina aki, pasobra tin cu cana su proceso di arkitectura, bo tin cu envolvi diferente arkitectonan pa diseña diferente renderings nan pa bo diferente pensamentonan, traduci nan den tekeningen cu bo por usa, diferente proceduranan na DIP, locual cu ta na momentonan aki nos tin diferente proyectonan encaminando e proceso y sigur den dianan cu ta bini nos dilanti, luna nos dilanti, locual cu ta nos tarea ta percura cu tin un project manager pa cu esaki, percura cu tin un board pa cu esaki y pa cu sigui efectua nos maneho a traves di fondo di inversion aki. Esey tabata Minister Wendrick Cecilia di Turismo, cu ta e figura principal den tratamento di fondo aki pa loke ta TPEF, un fondo cu ta financia, subsidia proyectonan, manera den pasado tatin bari sushi nan cu ta awor poni tur rond di Aruba. El a pasa e presupuesto, a pasa unanimamente awe. Nos tin cu bisa, dado momento, prome cu esey tatin un cos chikito unda cu enmienda di señor Otmar Oduber a presenta, MEP a bandona sala, pero despues cu ora cu el a wordo rechasa, nan a drenta back y asina e fondo di TPEF a wordo pasa unanimamente. Nos ta papia di un suma di 3.2 miyon florin y cuater proyecto cu tambe ta cay bou, tin e mandatario no por a bisa nos esey. Nos ta directamente aki for di Cas di Pueblo, Parlamento di Aruba, hunto cu mi colega Ender Rasmijn, Benny y Gleison Mateus.